Nah, ini ya, terus aku ada rumput laut yang roll. Ikan salmon. Nah. Kita cocolin. Udah. Mantap. Nah ini aku nggak banyak suka. Kentang rumput laut yang ini tuh baunya amis, rasanya amis. Jadi aku kurang suka. Jadi aku buang aja. Aku totalin. Baunya amis. Namanya apa ya? Nggak baca suka aku. Udah aku buang aja. Rasanya itu masih amis.